Фӏэхъус! Сэ нобэ мыст сыджэгуну сокӏуэ. Неуэ, зэгъусэу зыдгъэхьэзырынщ. Мыст къэзыгупсысауэ езыгъэкӏуэкӏ Азэмэт сыт щыгъуи видео къыттрех. Иужькӏэ а видеохэм мин бжыгъэкӏэ цӏыхухэр йоплъ. Абы къыхэкӏкӏэ, тӏэкӏу зыкъихын хуейуэ пӏэрэ жызоӏэ. Нобэ алътескӏэ хужьрэ плӏэ фӏыцӏэрэ щыстӏэгъэнущ. Щхьэм данэ бостей фӏыцӏэ къытеслъхьэнущ. Щыгъыным ету тездзащ, иджы щхьэцым и чэзущ. Напэ уимыщӏым. Мис мыпхуэдэ ету цӏыкӏукӏэ си щхьэцыр захуэ сощӏ, си напэм сэхусэплъ гуэрхэр щызохуэ. Си фащэм адыгэмэ щыун папщӏэ зыгуэр хуэчэмщ. Мырауэ пӏэрэ? Хьэмэ мыра? Бгырыпхыр къыхызох. Сыт зэрыслъхьэн? Бгырыпхыр щыдыжьыныфэкӏэ абы ещхь гуэр къыхэхын хуейщ. Тыркум къыщысщэхуа дыжьын гу цӏыкӏумрэ Абрэдж и цӏэр зытетха щауэ цӏыкӏумрэ си ӏэпщэм изолъхьэр. Си пщэм зы псыгъуэ гуэр ерэ измылъхьэххэнрэ? Согупсыс. Тхьэгъурэ ӏэлъынрэ къыхэсхащ. Ерагъкӏэ. Вакъэ хужь цӏыкӏур щыстӏэгъэн, хьэмэрэ плъыжьыра, хужьыр? Дыху гуэр зытызокӏэ. Мис, иджы сыхьэзырщ. Фӏыкӏэ!